Тиҙҙән Башҡортостаныбыҙ үҙенең 100 йыллығын билдәләй. Был байрамға әҙерлек күптән бара. Фильмдар төшөрөлә, спектакльдар ҡуйыла. Фәйзи Ғәскәров исемен йөрөткән балалар бейеү ансамбле ла был ваҡиғаға етди әҙерләнә. Әлеге ваҡытта гөрләп репетициялар бара. Ҡыҙҙар-егеттәр тырышып-тырмашып байрам бейеүен әҙерләй. Бындай ҙур сарала ҡатнашыу оло мәртәбә, шуға күрә дуҫтарыбыҙ бер репетицияны ла ҡалдырмай, һәр бейеү өлөшөн ентекләп өйрәнә. Ә етәкселәре Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Альбина һәм Азамат Нуримановтар бейеү серҙәренә өйрәтә. Күп бейеүҙәр репетициябеҙ, һәр бер бейеүҙәрен һәм элементтарын ныҡлап әҙерләйбеҙ. Репетиция аҙнаһына нисә тапҡыр? Беҙ репетицияға 3 тапҡыр йөрөйбөҙ һәм 3 сәғәтләп шөғөлләнәбеҙ. Ә һинең иң яратҡан бейеүең ниндәй? Минең иң яратҡан бейеүҙәрем юҡ, сөнки улар бик күп, мин һәр берен ныҡлап яратам. Ансамблгә йөрөүселәр бер бейеү генә өйрәнә икән тип уйлап ҡуймағыҙ. Бында уларға эш күп. Сөнки Фәйзи Ғәскәров исемендәге балалар ансамбле һәр бер сараны концертты биҙәй. Яңыраҡ үткән республика көнөндә лә сағыу бейеүҙәре менән тамашасыларҙы ҡыуандырған улар. Республиканың 100 йыллығы был бик мөһим байрам. Сәхнәлә ҡаушап ҡалмаҫ өсөн нимә эшләр кәрәк? Һәр бер дәрестә был бейеүҙе бейебеҙ һәм иң ауыр йырҙарҙы яҡшыртабыҙ, тотабыҙ. Был тантанала тағын бейеүҙәр буламы? Әйе, әлбиттә була. Бер үткән бейеүҙе ҡуябыҙ һәм беҙҙең бик күп хәҙер бар бейеүҙәр. Кытай бейеүе, морская симфония, һинд бейеүе, звон барабанов. Был ҡыҙҙар егеттәргә ҡарап, сәхнәгә төшөп, үҙен бейергә әҙер. Уларға беҙ бары тик уңыштар теләп ҡалабыҙ. Байрам бейеүе менән республикабыҙҙың 100 йыллығында барыһын да таң ҡалдырырҙар әле. Айгиз Хәсәнов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.